Mugonera Zodiac Television ndipo tikulandireni ku program ina ya Game Plan. Kwanza tamene makonda za masewero nthawi jandi imene ndithu imene timakhala kuti mwasonkhana kuti muonere kuti kodi kanema makamaka nkhani zokhuzana ndi masewero zikuyenda muutani. Titambasule bwino lomwe imene ndithu masewero akuyendera. Koma sindikhulupirira nkhani yayikulu ingapose mpikisano wa mpira wa miyendo wa asungwana wa mu Africa, Women's Africa Cup of Nations WAFCON umene kuchitikira mdziko la Morocco kumene timu ya dziko lino the Scorchers ikusewera nawo. Ndipo nkhani yabwino ndiyoti kuti kwa nthawi yoyamba kusewera koyamba kukhako timu ya Scorchers yafika nawo ndime ya quarter final. Pang'ono pokati onenso ndithu masewero a Airtel Top 8 amene analipo kumathera sabata yango time semi final. Super League ikubwereranso mabwalo kumathera sabatayi, koma kwakukulu tikazikike ndithu kumene ku mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations WAFCON umene ukuchitikira mdziko la Morocco. Dzina langa ndi Sam Banda ndipo lero ndili ndi Wile Chambwinja, the former Flames international defender amenenso pa nthawi yake anasewera mu timu ya Civil Service United. Wile, tathokoza takulandirani. Yeah, ndakunyadira DCG tukulakwitsa. Yeah, unazolowera DCG. Ndakulandira Sambanda kuti so tsiku la lero takhala limodzi. Yes. Yeah, I think palibe chachilendo kunkhani ya sports. Ndimadziwa sewe ndikadaulo. Tikambirana mene zine okhalira. Nkhani yayikulu mene tikambirana azucho. Waninakale kuti I think tiyedzeka kwambiri pa Scorchers. Yes, of course. Yeah, tiyedzeka kwambiri pa Scorchers. Chabwino amene ndithu ndi Wile Chambwinja yemwe ali analyst mu program imene ya Game Plan pano pa Zodiac TV. Amene tinafotokozera timu ya mpira wa miyendo ya asungwana ya dziko lino the Scorchers kwa nthawi yoyamba kusewera ku mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations WAFCON mdziko la Morocco yafika ndime ya quarter final. Yagonja 2-1 masewero ake otsiriza agulu C ndi timu ya dziko la Zambia the Copper Queens usiku wathawu mu mzinda wa Rabat. Komano chigoli chimodzi chokhacho chimene ndithu chimene anagoletsa captain Tabitha Chawinga mchigawo chachiwiri chinali chokwanira kubweretsa kusintha zinthu komanso kuipatsa timu ya Malawi mwayi onse ofika ndime ya quarter final. Kamba kuti mugulu limeneli matimu atatu, Malawi, the Nigerian Super Falcons komanso Zambian the Copper Queens, onse atolera 6 points pa masewero atatu. Pa masewero atatu amenewo timu iliyonse yapambana masewero awiri kugonja masewero amodzi. Onsewa akwanitsa kugonjetsa ndithu timu ya dziko la Egypt, koma atasewera okhaokha zapezeka kuti Malawi inakwanitsa kugonjetsa Nigeria 3-2, Zambia inagonja 1-0 ndi Nigeria, komanso ndithu Nigeria yagonjetsa timu ya dziko la Egypt ndi zigoli 6-2. Komano kufanana kuti Egypt inaliona kuti fate yake yadziwika kale kuti yagonja, unakanga kuti mpikisano tsopano wangotsala pakati pa matimu atatu, Malawi, Zambia ndi Nigeria. Ndiye kuunikira zigoli zimene matimuwa achinya okhaokha atatu ndi kumene ndithu kwapezeka kuti Malawi yagoletsa zigoli zokwana zinayi, chifukwa chonena kuti inagoletsa zigoli zitatu pa masewero amene inagonjetsa Nigeria 3-2 ndipo yagonja 2-1 ndi timu ya dziko la Zambia. Pamene Nigeria ili ndi zigoli zitatu zimene ziwiri inazipeza pa masewero amene inagonja 3-2 ndi Malawi, komanso china chimene inapeza pa masewero amene inagonjetsa Zambia 1-0. Ikakhala timu ya dziko la Zambia the Super Falcons inayamba bwino mpikisano umenewu pokantha timu ya dziko la Egypt 6-0. Komano kamba konena kuti kumene timaloweraku Egypt sitimayiwerengera kwenikweni, mpikisano unatsala pakati pa matimu atatu amenewa. Zambia zapezeka kuti ili ndi zigoli ziwiri zimene yagoletsa pa masewero amene yagonjetsa Malawi 2-1, pamene iyoyo sinakwanitse kupeza chigoli china chilichonse pa masewero amene inagonja ndi timu ya dziko la Nigeria. Nchifukwa chake Zambia olo ili ndi 6 points yatuluka, pamene Malawi the Scorchers ngakhale yagonja 2-1 ndi timu imene ya dziko la Zambia, iyoyi ndithu yapitirira kufika ndime ya quarter final, ndipo kumeneko ndi kumene ndithu Ghana kapena Mali ikuyembekezera. Mwina Wile tisanayambe ndithu ma tabulations ma permutations kuti aya pazikutere poyambirira ndi nkhani yabwino muotani kudziko kuti for the first time our girls featuring at the Continental Showpiece afika patali puchonchi ndime ya quarter final at that one shot. Yeah, Sambanda ndi chinthu chosangalatsa kwambiri mtundu wa Malawi. As you know kuti tinali mu strong group. Right. Yeah, chifukwa tikaona in fact amanena kuti mene it's the group of death. Group of death. So ngati group of death tapezeka kuti ifeyo tili pa number 1. It's a great achievement. Tiyayamikire atsikana athu kuti atichotsa manyazi. The only team imene panopo ku Malawi kuno tikamati
kuamwitsa kumwipira wankaka Malawi ndi timu imeneyi. Anyway tapanga qualify imene tanena kuti kukhala last 8 kumene kufika kuta finals. Ndiye kuti tangokhala ndi imodzi yokha kuti mwina tizakambira koma tizasangalale kuposa apapo chifukwa tikangodutsa mu quarter finals kufika semi-finals dot already tapanga qualify ku World Cup chaka chamawa ku Brazil nde titha kuona kuti pali ziwiri zitatu zofunika kuti zimene tapanga Malawi tapanganso observe ifeso amene timaonera mpira utapanga observe zoti mwina afaziri akonze tikuona pa golo I think pena pake skelo anzaga za muluma kwambiri chifukwa akuoneka kuti consistency komanso performance yake ikuoneka kuti pa golo zikumvuta takhati kudandaula ze country kuti faziri ndofuna kuti akonze menele pa golo koma tikationetsetseso defense iso ikuonekanso kuti pena pake ikuma menya jengati dzulo kuzagwedera koma don't forget kuti we never had Rose Alfandika in this game chifukwa chona kuti she's serving a red card suspension so Afaziri didn't have an option amaina kuti angopanga improvise and Faith Chinzimu who dropped from the midfield ukapanga cover ku right back after that red card ya Rose Alfandika was also the preferred choice unena kuti in this game against Zambia asewere kutiko asewere kumene koko Mese Sikero Chimwemwe Madise Rose Gaviere Sabina Tom Temwa Chawinga Tabitha Chawinga Madina Nguluwe Letitia Chinyamula Faith Chimzimu Irene Kumalo and Benedetta Mkandawire. These are the players amena napanga feature in the Scorchers first 11 and Rose Alfandika is absent chifukwa chonena kuti it's red card and amangwena utangopanga improvise ndiye mwati defense yo pati pamene inagwedera utha kuona kuti dzulo matika ndani aka Sabina Tom kuona kuti game ija inamuvuta kwambiri chifukwa ndani uyu Babla anatengetsa kwambiri that's why unaona nazavulala kulowa ndani Nguluwe Nguluwe at least ndi players amene previous game anachita so bwino kwambiri anapanga contain ma strikers a Nigeria. Nde chimene chikutivuta pang'ono I think tipange work on passes. I think ball accuracy or ma control ball control imaoneka kuti imativuta mutha kuona kuti even ball possession matimu onse amene takumana nawo possession yativuta ine ndasika anzawo also ndasika Zambia it was 55 musamafune china imperfection ndazimai Zambia it was 55 if 45 Egypt it was 55 if 45 Nigeria it was 63 if 33 so it's not ball possession tuone kuti zikutivuta komanso utaona so zigoli zimene tapeza mwayi wa zigoli just because tindatseka namene ali ndi pace kwambiri like Tabita ndi Chawinga Sisters amene wapangaso contribute kwambiri to the performance of the team mutha kuona kuti timapanga accurate passes Chinzimu ndi nzake Kadzere amapereka ma accurate passes ma through ball mapasa mbali kuti apange stretch opposition ndiye titha kunena kuti zatithandiza just because from midfield upwards tindatseka namene ali wiro komanso ali ndi chidwi choti akhale ndi material kachinya pa goal koma wino titha kunena kuti that was good performance kwatsikana sitinganene to being the first time kupanga nawo participate kumeneko zaonetsa kuti atsikana athuwa I think zambiri zikuoneka kuti zachitika ukafika quarter final si chinthu chamasewera kutengeranso ndi group imene nayo game ya Zambia yomwe the Scorchers yagonja 2-1 in Rabat just a point would have been enough kuti Malawi ipange sail through mosavutikira kwambiri izama tie breaking head to head sizinakapanga apply only if the Scorchers anakwanitsa kupeza point inali game ya crucial muutani bearing in mind onena kuti Zambia came into this game recovering from that 1-0 defeat in Nigeria pamene ife timapanga uzi ndi confidence following our 2 straight victories over Egypt komanso Nigeria crucialness ya game pokapo inali game yovuta inali kwa ife ngati Scorchers inali game yoti
sitimayenera kukhala pressure chifukwa ifeyo amene amakhala pressure kwambiri anayenokhala a Zambia. Koma you anticipated kuti kala game yovuta fonena kuti Zambia timalimbana. Yeah. Koma ukationetsa scenario mene zinalili ifeyo we just wanted a draw. Just a draw. Chifukwa papa tikanakhala kuti mwina akafu malamulo achikalekale acha ifeyo timatuluka. Chifukwa akanatengera kuti amene wachinya zigoli zambiri ni ndani. Ndio kuti ifeyo tikanakhala kuti Nigeria ndi Zambia ali patsogolo. Koma papa atengera za head to head. Ndi zimene takhanga kuti advantage yatitani yatipulumutsa. Koma utatu kuonetsese game ya Zambia ndi Malawi. Approach ya game imene anabwerera Malawi anaipatsa ulemu kwambiri Zambia. Titha kuona kuti imene analira Zambia within 2 minutes anakhala kuti Babla wachinyakale although chigoli chake tangoperekaso zathu skero. I think chisiri kudziwa kuti anaganiza bwanji. Chigoli chachiwiri it was poor communication ya ma defenders in terms of covering each other. Zinazavuta nde kunalika amatika Enres ka Zambia kamene kanalowa maloma kundananji kamaoneka kuti kanali fast kwambiri ndi anatipanga kuti pace mbalimu tingoona kuti ma defenders athu dzulo makamaka mbali kumene kumamenya Babla ndi kumene kumamenya Enres zimaoneka kuti zinativuta kwambiri moti ndi mwaiso kuti anzathu sanatipase zigoli zambiri ndi kuti bwezi tikunena kuti mwina ikanakhala disaster koma chigoli chimene wachinya Tabida chapereka difference ina yake nchimene chatapangisaso kuti head to head tikhendi mwayi kuti tipange go through nde tikupita sopano tipa kuti nzathu Fazili game plan yake ikhale yotani ayangane malo ati ndi ati chifukwa uku kwatha tachita tathana naso koma tuone what way forward kuti Fazili apanga zotani ndi zimene ndikunenazo kuti Fazili chimene angapange apange tighten our defense iwoneka kuti tikumakhala pressure nthawi yoti tisakhale pa pressure ndi Nigeria tinachisa zigoli ziwiri kumapeto kwenikweni game yoti timachita bwino titaonanso ndi I think ndi Egypt so tinachinyisaso pena pake posayenera kukhala bwino ndi Zambia tachinyisaso tikaona pakati kumapita kutsogolo attacking third ikuoneka ndi yabwino bwino koma I think Fazili ali ndi ntchito mainly pa goal scale akuoneka kuti mumpira chimene chimachitika Sam mumpira munthu mmodzi atha kupwetekesana munthu akhala kuti timu yonse mukuchita bwino mukuchita mukulimbikira koma munthu mmodzi ngati sakulimbikira atha kupwetekesana. I don't think kuti mmene tikupita ku makota final ku kungakhale kusinthatu because she's the one amene wakhala ngati wapangidwa expose kwambiri for the past 2-3 years she's been our first choice goalkeeper not kuti enawo cannot fit in komano lero ndi lero simungatenge substitute keeper amene alili ya mekanika onga ndikumpatsa game nena kuti here is a match Messi sana pange impress during the previous games and game ya quarter final Ghana kapena Mali at that stage amafunika kuti naenso achokere kumbuyo mwina pali magame ena kuti mwina 15 minutes mutha kumpatsa komana papa ndona kuti I don't think Fazili can allow that gamble yona kuti okay anthu akuzuzula na kuti Messi is not performing akupanga let in zigoli zoneka kuti at least anakatha kupanga pokena kake let me try another keeper. I don't know poti ndi mpira komano kungompanga introduce goalkeeper winner pamene tournament yalo wakotentha kwambiri that should be another gamble. Ngati kuli malo amene even makochi sasintha ndende pa goal pali pa goal ndi kumbuyo chifukwa a slight mistake kumbuyo kuchi chimakhala chigoli than mwina pa midfield a slight mistake ya goalkeeper chimakhala chigoli. Fazili tikukumbukira mbuyo mutakhati ku Amalawi akhala kunena kuti goalkeeper koma Fazili akhala ku assess ma goalkeeper anaja akhala ku assess muti ndani wina wake Maulidi kama ndani Esther Maulidi ya kuli ya mekanika onga osawayesa ma friendlies taona na also nchapwaso akhala kuchisa zigoli osakhabwi I think ndi plan imene mwina akachoka kumeneko as we are going mwina akhale ndi program ya identifying another goalkeeper midzimu so kuti 20 million anthu tingalephere kupeza goalkeeper tilipo midzimu tatsikana toti very flexible timatola chifukwa skeroyi akuoneka kuti nthawi nzaza apapa tu anatidyetsa galu ya Zambia anatidyetsa galu inali game yoti yabwinobwino koma utidyetsa galu. After the final whistle nkhope za sungwa na team ya Scorchers zinaoneka very dejected kuti ulendo wathera pompa tidzibwerera kumudzi. In fact Zambia captain Barbara Banda in a post match interview
commentator analyst wakumene koko sata analyst wake inuyo kapena ine anaoneka nena kuti anampanga congratulate kuti congratulations for being named the player of the match komanso mapanga secure a qualification into the quarter final only for Confederation of African Football CAF to explain bwinobwino nena kuti yayi in this case Malawi ndimene yapanga qualify through ijatimati tie breaking komanso head to head. Mwina ndimafuna kuti mungotambasula bwino lomwe kwa anthu amene akutionera kuti kodi agwirisa ntchito chani akafu kuti akapange determine kuti yayi ndimeyi yafika ndi team ya Scorchers. Yeah, I think tinaona hadi kuti atsekana after loss ndi Zambia. Nkhope zawo zinali down wambiri. I think mwina amangoona ngati kuti kuluza ndi Zambia ndio rizathera bomba. In fact, president wa famu Fleet ndamene anachita kudzuka komwe uma stand kupita konkuja kumaka auza nayo kuti yayi. Yeah, game ulendo sunathere bomba. Yeah, I think is head to head. I think atsekana Osama zidziwa. Okay. Yeah, utakuona kuti group munali Nigeria, Zambia and Egypt. Yeah, ndema timu ose atatu awa Zambia, Malawi ndi Nigeria. Ose na terapa 6 points. Yes. Nde ukatuonesese matimu amene wawa Malawi ndi Nigeria. Malawi inapanga score 3 goals ku Nigeria. Yeah. Utaona kuti Zambia inaluza ndi Nigeria 1-0. Ndi Malawi yaluza ndi chani? Zambia 2-1. Yapeza ku chigoli chimodzi. Ngati pamasewu ngati pakati pa ukatatuwa Malawi yakwanitsapo zigoli 4. Malawi so yamenyaso jani ma champions yeah de head to head yakumena Malawi chifukwa kuti Malawi yachinya zigoli zambiri mu group yawo atatuwa. Yeah, ndizimene zathandiza kuti Malawi kuti I think ndizimene zatithandiza kuti tipange qualify to quarter finals. Ndithu mbalo ndime ya quarter final. Next it's Ghana kapena Mali awanditwa akale akusewera masewero awo otsiriza mu gulu D meneso muli Cameroon ndi Cape Verde. Ghana pompano tinakumana nayo in a test match kutatsala just a week kuti WAFCON iyambe inatikanta was it 4 5-0 inatikanta 4. Yes, so there is a possibility. Yeah, was it 5? 4. Yes. Well, there is a possibility na kuti ku quarter final kumene ku last 8 Mali kapena Ghana 1 hour akala opponents watu kumana quarter final. Yeah, ikhalaso game yovuta kwambiri komabe ikhala game yosiyana ndi imene tinamenya friendly. Tifati kaona ma friendlies amene tinamenya ndi Ghana imene timenya 4 ndi anthu analankhula kwambiri kuti Fazili anagwirisa ntchito sanagwirise first 11 yake. Ma players ngati achinatapita anali panja, ma players anali panja. Yeah, nde mwina ikha game ina chifukwa kuti Fazili agwirisa ntchito first 11 yake imene akuikhulupirira ku AFCON. Nde tili ndi mwaibe kuti we can go. Ngati tamenya Nigeria nde tikalephere Ghana. Koma tactical approach ndi imene ngati pangitse kuti kodi game iyi tapanga approach bwanji. Koma tikazaipanga approach ngati imene tinapangira approach ndi Zambia ndio titoza khapa mavuto kwambiri. Chifukwa Ghana yonso ndi timu yabwino. Olevin Mali ndaione ndi timu yabwino. Mukuonera program ya Game Plan pano pa Zodiac Television ndipo tili ndi analyst Wile Chambwinja kuunikira ndithu kumayambiriro kuno mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations WAFCON umene ukuchitikira mdziko la Morocco ndipo timu ya mpira wa miyendo yasungwana ya dziko lino the Scorchers ndi imodzi mwa matimu amene akusewera kumene koko ndipo timu imeneyi tikukamba kuti yafika ndime ya quarter final imene masiku awiri atatu akudzawa ikali kusewera ndi pakati pa Ghana komanso Mali. Kodi nanga mphunzitsi wa timuyi Lovemore Fazili akutinji potsatira masewero onse amene timuyi yasewera mu gulu C kuphatikizaponso amene yagonja ndi timu ya dziko la Zambia 2-1 usiku wathawu ku Rabat. Umu ni mmene Fazili analankhulira. Anali masewero ovuta kwambiri, masewero apamwamba. First tingane kuti kukonzekera kwathu nazooneka kuti first half mwina pina wake pang'ono tuchepera mphamvu zawo zinachuluka amatimenya ndithu kuti panikiza and kana ndipena mwina timachepera mphamvu koma titatumiza pautenga kana kuti ayi tene ndisinzire machitidwe zinthu anzathu wakhanga tabwera mosapwekesa zinthu so tinayamba kulimbikira matiri nkati molimbikira ndinazapezeka kuti munake tapangaso kusidi zigoli imene zinabwera nthawi yovuta kwambiri nthawi yoti mwinaso chiyembekezo chinayi chitamba kuchoka tonse magochife ndi maplayers ndife anthu osangala kwambiri chinthu chapamwamba kwambiri chomwe
mwina sinayambe chachitikapo kumpira wathu kwatsikana kupanga qualify ku AFCON komanso kupanganso kusafikanso kuti group stages iso kupanganso qualify mu quarter finals ndi chabwino kwambiri kwambiri tikupereka kwambiri ndi mphatso imene tikuipereka mtundu wathu ifa Malawi komanso tikupekanso uthenga umene wabwino kwa president athu Afrika Twahaya ayesesa kwambiri kuti timu ikufika palero tikapanda kwatchula iwo ndekuti tikulakwisa kwambiri chifukwa kuti zambiri timu yakhuzikana kwambiri mafrendi amene atipasa tamenya mafrendi kwambiri ngatinso inali league ndi out of zinthu zimene zabwino zimene atipasa mafrendi kutipasa ndimene mphatso zake sopano zaonekera poyera kunena kuti tachita bwino ndipo chosangalatsa kwambiri kuti tili panopa tili mu quarter final. Ndi amenewo ndithu Lovemore Fazili, mphunzitsi wamkulu wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Sungwana the Scorchers, kulankhula mu mzinda wa Rabat pakutha pa masewero amene timu ya Scorchers yagonja 2-1 ndi timu ya dziko la Zambia the Scopa Queens, komabe kugonjaku kosawawa kwenikweni kamba kuti timu ya Tui yafika ndime ya quarter final ndipo ikuyembekezeka kusewera ndi Ghana kapena Mali. Afazili wile kuamvera mu interview akuoneka nena kuti akuvomerezanso nawonso kuti kayambidwe kamasewero a Zambia sikanali kabwino zichomanena kuti kangati kuti the Scopa Queens watinaopa komanso kuwapatsa ulemu komanso inali game ya pressure because a point would have been enough kuti timu yathu idzipitirira. Yeah. Okay. I think zakhala bwino kuti akochi also apanga identify that problem. Okay. Ndichikhulupirira kuti akonza. Okay. Chifukwa game ya Zambia ijayo we are going to pano kuma quarter finals kumene ndanena kale kuti we are going tough and tough. Kuchokera uko we are going tough and tough. Ndiye kuti tikapitiso nda approach imene tinapanga ndi Zambia ndiye kuti sizingatithandize. Yeah, already imene wanenera muti already goalkeeper kulibe imene so tingapite goalkeeper amene akumudalira Fazili angomulimbikitsa chifukwa nthawi zambiriso imene wapangira performance kero mukafikanso poti mwina kumamula nkhola zosa very surprising yonena kuti Msungwa nayo mwina safuna kupanga adjust because she has gone through antonena kuti pagolo pako padziwa panopa goalkeeper's coach wa the Scorchers ndi Sibusiso Padam but previously she has worked ndi anthu ngati Simplex Nthala. Yes, so nthawi inakenso anagwirapo ntchito limodzi ndi Swadik Sanudi so ndi goalkeeper nena kuti waphunzitsidwa ndi anthu amene they have record yabwino in terms of goalkeeping. Koma it's very surprising nana kuti pena akumapanga ma mistakes odabwitsa kwambiri. Mwina it's very important kuti kumene koko amulankhule as we look forward to this Ghana or Mali match. Komanso ukaonetsetsa ndingovomereza amene walankhulira mu Sam. Ukaonetsetsa so ntsikana kugira ma game ambiri kukosafa wosamagwira ndiye panopo mwina akanakhaso. She was the goalkeeper amene Scorchers inatenga kosafa in 2023. Yeah, she was the one. Koma zupezi kabe consistency ya performance ibone kabe kuti sizikuyenda. Chifukwa apapa zikuchira kusunziratu kuti scale nde kuti she needs replacement. Chifukwa akuonesa kuti ma department ena kumakhali bwino koma yeye nkupezeka kuti anatipasa chilimbikiso game ya Egypt. Yeah, anaonetsa kuti scale CMwe uchi paka program ina muno tinamuyamikira kuti yeah komanso nthawi zambiri ndimanena so kuti defense ikakhala kuti ili bwino goalkeeping iso pena sionekera ng'amba. Yeah, koma defense ikakhala kuti ili porous nthawi zinaso goalkeeping imaonekera ng'amba. I think scale imene ndanenera kale kuti the goalkeeper amene mwina kutsogoloko as we are going is too heavy mwina kukanika kuti adumphe apange step mpira zikukhanga zikumuvuta nde Fazili akhala kuti kwanidwa chifukwa cha goalkeeper amene anthu akhala kulankhula zoyipa kuti Fazili chifukwa chani goalkeeper amene mmamukakamira komabe Faziliwo ankakamirabe just because zikuoneka kuti replacement ya scale zikuoneka kuti ngochepa. Ndizimene ndanenazo kuti next time akabwera akhali ndi nthawi aende apite kunzuzu kuzolozolo apite kuchitipa apite kunsanje the whole Malawi tizapeza goalkeeper makwalala mudzapeza tili ndi pano pa National Bank paja ndamene akupanga sponsor the National League imene ja it's the whole country sichoncho imene ja mufuna kuti atayenda dziko lonse la Malawi sangapeze goalkeeper wabwino chifukwa papa to the only place imene kuoneka kuti panga betray ndi goalkeeping ndithu tumbala wanga
Timu ya Scorchers yafika ndime ya quarter final Women's Africa Cup of Nations WAFCON mdziko la Morocco, ndipo masewero ake otsatira isewere ndi timu yomwe ikhale yoyamba mu gulu D pakati pa matimu a Ghana komanso Mali. 29 August tsiku limene kuli ndime yotsiriza ya chikho cha Airtel Top 8 Season 9. Ndi tsiku limene ndithu matimu a Mighty Wanderers, The Nomads ndi Ekaya FC The Cowboys adza kumane tidzaone kuti katswiri wa chikho chimene cha Airtel Top 8 chaka chino akhale ndani. Bwalo la masewero amenewa bungwe la FAM litiziwitsa mtsogolo muno, koma tsiku ndi pa 29 August pamene ndithu tikuyembekezera kukhala ndi finale ya chikho chimene cha Airtel Top 8. Mu 2017 akatswiri anali timu ya Silver Strikers inagonjetsa timu ya Mighty Wanderers 10-9 pa mapenalty. In 2018 chikho chimene chinapita ku area 30 kulikulu la Malawi Police Service, Blue Eagles inatenga itagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets. Mu 2019 akatswiri a Airtel Top 8 inali timu ya Silver Strikers inagonjetsa Karonga United. Mu chaka cha 2020 tinalibe Airtel Top 8 kamba ka COVID-19. Chikhochi chinabwereranso mu 2021 ndipo FCB Nyasa Big Bullets inatenga itagonjetsa timu ya Silver Strikers ku Blantyre. 2022 chinapita kulali rubani, Mighty Wanderers inatenga chikhochi itagonjetsa Bullets pa mapenalty pa Bingu National Stadium. In 2023 ndi chaka chimene Bullets inakwanitsa quadruple kupambana zikho zinayi zonse zimene ndithu matimu ankalimbirana season imeneyo, ndipo inagonjetsa timu ya Mafco mu final. 2024 inagonjetsa Silver Strikers, chimodzimodzinso 2025 inagonjetsa timu ya Silver Strikers. Ngati kuti pa zaka zokwana 8 zimene takhala ndi chikho cha Airtel Top 8 tisanafike chaka chino cha 9 timu ya Bullets ndi imene ndithu yachitenga chikho chimenechi kokwana kanayi. Koma chaka chino tikhale ndi katswiri watsopano wa chikhochi kamba kuti Bullets yo kulibe, koma Mighty Wanderers ili ndi mwayi ochitenga ndithu chikhochi kachiwiri patadutsa zaka zinayi, pamene timu ya Ekaya itha kupanga mbiri yotenganso chikho chimenechi koyamba. Zonse tidzadziona bwino lomwe kuti zizayenda motani pa 29 August. Ekaya yafika mu final itagonjetsa timu ya Karonga United 2-1 kumathero sabata yangotayi mu mzinda wa Lilongwe, pamene timu ya Mighty Wanderers inagonjetsa Blue Eagles 5-4 kudzera pa mapenalty mu semifinal yotsiriza kuti nayonso ifike ndime ya final. Mwina tisanamve kuchokera kwa aphunzitsi amatimu onse anayi, Wile, what's your take kuti final ya Airtel Top 8 29th August ikuoneka kuti zakhala family affair, Mighty Wanderers ndi Ekaya FC pali mbiri pakati pa matimu awiriwa. Mighty Wanderers president wake Dr. Thompson Mpinganjira, mwana wawo Williams ndi amene ali mwini wake wa timu ya Ekaya. Anthu akumaza nena kuti basi azafasa pa tebulo nkumadya sapa kena kwa zangu yamba kunena kuti oda dad chikhochi titenge ndife kapena mutenge ndinu. Apa zalo asopano ku family zalo chibali tikaonesesa wina kundi mwana dad. Tinaona so game ya Karonga versus Ekaya, tinaona so makaka Wanderers pa Silver Stadium kuipasa moto Ekaya. Nde itawina Ekaya taona so Blue Eagles versus Wanderers, Wanderers ikupanga so bwino fika finals. Nde it's family affair. Komabe tinaona game ya bwino menle Saturday pakati pa Karonga ndi Ekaya. Ina game ya bwino. Karonga inabwera kuti izapange izachite bwino, so kuti angoluza for the sake of lose. Ina game ya bwino, game of passes, game with brilliant passes. Ina game of ambiri amene tinapita ukaonera, ina game yokoma wambiri. Unlike game ya Sunday imene inaoneka kuti situkudziwa kuti Craig Nsakona anabwera ndi strategy yotani. Kufa inaoneka kuti game Blue Eagles pakati patakati kunena kuti timu imene ili yosintha yapezana ngono ikuoneka kuti kumenya mpira wapatsilana unlike mwina mbuya wangu menya waphuphu, koma tinaona ndithu game yosinthika kuti wa Blue Eagles inabwera so ndi mpira wakale uja womangomenya titi sunali mpira wokoma wambiri. Game ya Wanderers ndi Blue Eagles ndi Blue Eagles sunali mpira wokoma wambiri. Wanderers ndimene mati Blue Eagles ikapitisa wamwamba ndimene monika kuti kuika mpira wapasa ikayamba wapasa kangulanda Blue Eagles titi wachiona ndani. Nde ya game ya Saturday ndi Sunday nitaona game imene mwina anthu anaenjoy kuti akuonera mpira chifukwa football it's a sport to enjoy. You need to watch my passes njomba zimezi most of uzoona titi mpira sukoma. Nde game ya Wanderers ya Blue Eagles
I think chimene chinathandiza kwambiri they have a solid defense imene inamaka the whole 90 minutes. Yeah, that's why a defender wao anakha Fahadi Mcheka. Yeah, man of the match just because anaima nji kumbuyo koma tikanena mpira flow ya mpira transition ya mpira kuchoka kumbuyo pakati inaliwa phupho koma Wanderers ndimene makhanga ti from defense kupasirana pakati kumapita koma I think because of their defense of Brigos ifanya mwina game ija tera kuwaya paka mapenalty. De Klerk msaka kuona mpozitsi wa timu ya Blue Eagles akuti mapenalty ndi lotale amene ndizamuyendera tsiku limenero ndi amene amapambana, otherwise anakhutira ndi mmene anyamata ake anasewerera. Pasani mparo lobangono fanzo chama amatopeza mimi makona auchikira bangono boka kumabe ndakana lodi sapeza kemparo da demo gondi abaza penalty na feza penalty 1-1 when 90 minutes tagonja vomeleza kumabe taonabe kuti zingazanga sababu zoda tikozoziwonza kama for the future. Meanwhile bita kutsogolo tsopano concentration ikale ku league mwinabe ngakale sisi naende chonchi ni motivation yota nenena kuti mwina anyamata anafika patali ngati hapa mapenalty ndi lotale yemwe samuyendera tsiku limenelo ndamira mapambana. I'm not motivated. I know I think to go transfer baba I forgot to force on league from game here je basa ko to no boyambira ngama game ali kubera wata sama game ana league Moscow Sivo Wanderers I think indi tasama game ana yodi menye first round degree to so but otherwise it's a good game that preserve for the future. Litundi De Klerk msaka kuona mpozitsi wa timu ya Blue Eagles nanga Bob Mpinganjira coach wa timu ya Mighty Wanderers anatuuza muutani masewero wa atata zake. Yeah, zona bya inali game ya bino bambiri ndiyamikira nyamata kuti analimbikira paka na pamapeto katela mapenalties I think tamenya bwino kwambiri game koma sitina chinye zigoli zokwanira tinachinye zigoli chimozi chokha anzathu anatibwezera kutera draw koma ndinosangala kwambiri kuti tapambana and tafika finals. Si vuto lodesankhala kwenikweni ndi chinthu chabwino kuti tupanga create no chances nthawi zina zake timu imakhala kuti angolowa ground osaona pamene pangachokera chigoli, so at least tupanga create no chances tikonza vuto limene sikuti ndi vuto lokhazikika. I think tingapasa confidence anyamata tabwezerese mmene amachitira nthawi zonse ndikukhulupirira kuti kutsogolo tichitabwino. Game yovuta so imeneyo koma tingopanga plan yabwino tikonzekere bwino tizapeze chipambano. Ndameneyo ndithu Bob Mpinganjira mphunzitsi wa timu ya Mighty Wanderers. Nawonso ndithu anthu onera masewero ampira wa miyendo anapereka ku maganizo awo amene ndithu anaonera masewero amenewa andime ya semifinal mu chikho chimene cha Airtel Top 8. Tatenti tilowe mu gawo lija timati viewers corner. It was a tough game. I think my team was amafuna ndithu atafika finals, so you could see good even my defense ya my team was inalinyato kwambiri samafuna kupereka kupata kwa strikers zao kwa Tony sana mpase mpata chimweziso akinyondo ndi strikers zena kone sisi my team was amafuna atafika jani finals and you can see kuti tapangidwa separate ndi penalties senzo kuti wina aliyese ndithu anachilimika koma like was on our side ndithu. Wanderers inapepuka pang'ono komabe mwina it was tactical on Bob's side kuti mwina amafuna kaya kuti Brigos itope sinangewa chanda asilikala amapanga mafizo kwambiri, so amakhala kuti 90 minutes yonse amasewera ndi mphamvu ndi mwina amafuna kuti akatopa muja alowese monso ena komabe it worked because you can see second half tinapanikiza kwambiri atasintha moja, so we are impressed still. Awava ndiza zandibana eti komabe sinangene ndo Wanderers kwambira kalekale nabadira mu Wanderers, so this time ndikakhala side ya Wanderers komabe it's gonna be a tough game antambira akona ngati mwina ikakanga socials koma you can see kuti ekhaima panga za business kwambiri kupanga business and pano paili pampira and afunisisa nawo sara wina chikho choyamba cha chikulu eti nde kufika kuti amenye matimu onse aje kuchinya Bulesi pano kufika finals now, also they are looking forward kuti azanyamule chikho komano you see kuti Wanderers last time inaluza finals ndi silver pa bingo game yowawo kwambiri ama penalties anakwana mpaka na 12 was it 15, so awapo they are looking forward kuti nawo sakheso ndi chikho kuti mina chaka cha jambe bwino. You remember something Nganjira not kufuna tawina china chili chose, so I think zikhala zosangalatsa kwa iwo kuti akawine akapoyambirira. Okay, my name is Olunji Mezoa. I'm from Area 49. I'm a staunch supporter of Mighty Wanderers FC. And the game was well balanced. Game inali yoti both sides could win. I mean, I win.
Komano at the end of the day Wanderers inapeka pressure yambiri. Kwambira first half, the first 20 minutes anapanga pressing game such that the end they go. Komano mistake imozi ya defender anapezeka zoti Brigos have capitalized, and Brigos second half anabwera ndi mphamvu komanso anabwera ndi counter attack osiyana-siyana. As such anapezeka zoti ayipanga hold Wanderers ija, and anali ndi game plan yabwino Brigos because anayipanga hold Wanderers kuti isachinye chigoli. Even when Wanderers itapanga introduce ma player ena Isaac Kariati, Sulumba ndi Kamwendo, inde anakhala ndi 2 chances ine anamenya Sapolo ina chinayi chigoli komano anachikana chifukwa choti anakhangana atokera panja. Koma all in all it was a balanced game manager such that itabwera mapenalty, you know mapenalty zamakhala game yawo ina aliyese. Koma ndikuona ngati ujana uluso wa Blue Eagles uja namene waipanga betray Blue Eagles because penalty sinomenya ilonchi. Penalty amene akuti ikhale low and hard and low, here anaimenya high and low, high and low pressure. Komano all in all it was a very nice game, and down semi-final yabwino, and looking forward with him for the game ikubera ya Ekaya versus Mighty Wanderers. Izakaso game yabwino kwambiri mene. Inganjira dabe komano ulabione bwino Ekaya ili bampira. Andi ana otamanga komanso coach wao amaziwa mpira. Ali ndi tactics inake yoti sumgalo weze kuledwa kamenya lonji. Wanderers ilapanga approach game manager, sabanga approach kuti defend big team. Koma ibanga approach the game manager, ibanga approach game kwa mbili. Na Lois ana uta kuzotamanga. Komano it will be a good game. And I give it kuti kwa test wa penalty. Yeah, amena satenge finals satenge through penalties. Zina gani ni Christopher Chirambo. Game yene ine game yabu no wambili. I think even Manutro zao ni mpira wabu no wambili. Swa inali end to end. Of course, Wanderers remain abanga create my chances abu, and these were direct chances. Kwa mapedo baki ya Chirama penalty, nilisabura Wanderers, so I'm happy with Wanderers ya wina. It was a good game and a tough game. Kwa Brigos na ina bwela. All in all, I think coach wa Wanderers anabeza combination yabu iloko yambilira kuja. Inasakanga rudi Brigos ya bwela mu game, kantaye igena kake chakuma mapedo kwa first half, ndiku mayambilio kwa second half. Later on, Wanderers inazidoleraso, and it was a very good game. Angani James Winston, ndimakhala nkauma mwere 12. Ndinenyereze ndiseni game iyi taonera. Komano sinaone chigoli. Aba mera onera usini mapenalty. Komabe achifundo ya Mungu tawina. Finals ikhala yabwino kwambiri. Chifukwa Ekaya ikupereka mpira wabwino. Chifukwa lina tusaso bulesi. Soza ndi timu yabwino. Ende ife ngati manoma chinthu chititenga. Koma tikusala ndi azing'ono athu ndithu. Game ya Wanderers yamba tiyamikire anzaba yathu wa Wanderers. Chifukwa kuna kumbana game imene. Mwana mene taluzira ifewa Brigos ponena kuti goalkeeper yakupanda kuti usemena naye mba game iyi. Siku izi titaluza yena. Mfano alusa goalkeeper amene anali bwanja chifukwa taluza takangati game imene ndayimuza kwambiri. Uzaka mpira wovula kwambiri. Munga mene tikoza kuziwira. Chifukwa Ekaya nayo kapena ndi Wanderers azakangana pakumenyana pachiweniweni. Ndio uzakampira wovula kwambiri. Tirize programu yatu ya game plan ndi masewero amligi ya FDH Bank Premiership pamene nditu masewero wa akubwerera ku matero a sabata ino. Tisanaone masewero awiri zikungondisangalatsa kwambiri kuti kumvana kumene kulipo pakati pa Farm ndi Sulom when it comes to harmonization ya fixture zikukongola kwambiri. Previously makanena kuti semi-final ya Airtel top 8 akumenya ndi matimu follow oka ndiye kuti ena amene sali involved wa atakumapanga fulfill ma league games zimene zimapangisana kuti mina matimu ena azitsogola ena azitsala. Koma apapa ndona kuti akutsatira kalenda imene anayigawira ndona kuti ayi masiku awa adzakhala a Airtel top 8 awa ndi a league zikukongola muotani kuti at least this is what we want tiziona mu mpira ndona kuti ngati mmene kukhalira ku England it's FA Cup weekend sikukhalanso Premier League. Ku Spain ngati kuli Copa del Rey league makhala kuti ili pa bye. Apapa tinena kuti transforming the game ikuoneka kuti akuitha. Chifukwa mbuyo mutakhaso tikunena kuti wina ali ma game 7 wina ali ma game 3 how zimene jazo zimabweresa chisokonezo mene leso mwina match fixing. Koma apapa tayamikire amene wanenera kuti a Farm ndi a Sulom kuona kuti akugwirira
akugwirira limodzi ude kuti kuli mgwirizano umene kupangawo akapitiriza up to the end of the season ndiwona kuti zikhala bwino chifukwa ndikukumbukiranso nthawi yake tinayamba choncho koma mkati mwa timu ndime zinapeza pakusintha mmene nthawi yoti tsopano tayamba kumenya national international games for kubwera ma qualifier AFCON cha September momwemo cha September let's hope mwina ma national team ikakauti ili base mwina citizamvaso kuti ukupoti kuli ma players 4 amene akupita ku national team ndoti ma game ena zimenya ena samamenya zimene ziyazo zosokonekera anzathu ku Europe kuja ma game ama timu akakauti ali ma game amayimitsa ndithu akapange participate kuma timu kwawo later on league je Mozambique koma kunoko timapanga zinthu za parallel ndimene zinthu zene okhalira koma papa mbale wanga zinthu zikuyenda bwino kwambiri 11 games koma league ikuoneka kuti yatenda 11 games yomweyo sivo 11 points auti ma game ndi ma points kulimbana zinthu zosakhala bwino raji mwene musandiyambe zimenezo musambe zimenezo ndizi zinthu zosakhala bwino timu ija yayikulu timu ija yayikulu umaziwa kuti timu imene jayo I don't know ngati munali pomwepo koma ndinamva kuti some former players za Sivo anazipanga mobilize ndikupita kwa board chairperson na Rashid Nterera kukatula nkhawa zawo nena kuti ayi zimene zikuchitika kuti muku sizikutikondweretsa how come you allowed coach onena kuti ali pa contract kumasiya timu ndikumachoka ndi timu ya Scorchers kumapita ku Morocco ndati kodi ma player wansanje nzawa sakapezeka dola komanso iyayi bwanji timu iyi mukuyisira manja mwa Emmanuel Zoya wangopanga retire some 2-3 years ago lero mukuti ndi amene ali ngati acting head coach kunachitika mwina ma decision azibwana sitikukana agent akathandizaso national team koma akanaona kaye kuti scenario ya situation ndiyo dani chifukwa timu ija ndi yayikulu tikamati for teams Malawi muno one of the best teams is Sivo koma panopo timu ija panopo inangolowa ngati za social nde zimene kunena zimunavadi zoona former players my players I was one so amene ninapanga chair that meeting ndine chair wa my ex players nde azizanga kumene aliko anaona kuti tisairekerere timu ipite ku Pompo koma tikambirane ndi board nde tinakumana nawo achair Nterera tinawapatsa nkhawa zathu kuti apapa timu isizikuoneka bwino coach wachoka ali ku Morocco inde tikudziwa kuti kuli ndalama komabe akanapanga alternative ina yake yote mwina asire munthu amene ali experience kuti mwina atha kupanga accommodate ndi anyamataja nkuona kuti timu yathu ikuchita bwino ndiye kusira Zoya sikuti ndi coach sikuti ndi coach oyipa kuti nene pano kuti Zoya ndi coach ali ndi ma ideas za mpira wamenyapo mpira for so many years Sivo imenyera koma experience matters kwa game ija imatentha league imatentha super league imafuna kuti ikhale ndi makocha amene ali very experienced the sizikuyenda 11 points 11 games pamasewero 8 amene alipo kumathero sabatayi mu FDH Bank Premier League tingofuna ndithu tingopanga sample ochepa okhawo. There is a game in the capital city. Craig Sporting Club idzakumana ndi timu ya Silver Strikers. Chitipa United ikupita ku Blantyre kukasewera ndi timu ya FCB Nyasa Big Bullets. Luwana Mitundu FC ikumana ndi timu ya Karonga United pamenenso kuli masewero apakati pa matimu Amafco ndi Blue Eagles. Chimodzimodzinso Mighty Wanderers, the current league leaders, kuchokera ku Airtel Top 8 semi-final sanabwerere ku Blantyre. They proceeded to the north kumzuzu kumene kuyembekezeka kukasewera ndi timu imeneyo ya Moyale Barracks. Mwina ena mama sewera amene tikuyembekezera kumathero sabata yangu tayi amenewo komano amene akuoneka ngati kuti atipatse chikoka. It's Craig ndi Silver Strikers, Bullets ndi Chitipa ku Blantyre, and again in Mzuzu the reigning holders Mighty Wanderers being welcomed by Moyale kumzuzu. Ndi magemu amene nditha kunena kuti kwa matimu ngati Moyale ndija Moyale ndi Wanderers. Game yovuta ndi ya Moyale ndi Wanderers. Game ya Bullets ndi Karonga imene Bullets ndi Chitipa. Matimu akumpoto akayenda amavutika kwambiri. I think Bullets ndi upper hand kuti tachita bwino ndi Chitipa. Tikaona Craig ndi Wanderers ndi Silver Strikers akumenyera pa Silver. Craig mavuto ikanakumana nawo ikuoneka kuti timu imene ikuoneka kuti yasintha makochi frequently panopo kwabwera Ernest Gerard Piri kubweraso nzathu Fisher Kondo makocha abwino koma tikabwera pa ground zuchitika parallel to the equator ndikutha kuona kuti ndi timu imene ayipeza ma players anagulidwa ka nthawi ya
ya china time ne kunali achina Kananji yes nde to adapt my players aja kuti agwirane to build a team and we will find a winning formula yes zimakhazovuta nde chinchito alinacho Bear Craig komabe ndi game imene swasova asangopita pa ground kumanena kuti apa kuti ndi timu ili kumapeto tidya mpunga zimakhazovuta chifana yonso Craig chifuna so ithamange ichoke kumene kuibwerewo magemu ena Kamuzu Barracks ikupita kuzomba kukasera ndi asilikali anzawo a Red Lions pamene Masters FC isewere ndi timu ya Sivo game so yovuta ina ndi ya Masters ndi Sivo yeah Masters ili patsogolo pa Sivo yeah komanso nayo so kuti kuchita bwino kwenikweni nde koma timu kumene kunali ma issues a Khuda Muyawa nda kochi akuti ainyaka timuyo honorable minister Fred Gangata kumambiro kwa wiki anapita kumeneko kukala nkhula anyamata unena kuti ayi zomanena kuti muzitenga nkhani za zomwe zikuchitika kuti muno mapitisa pa social media zimenezo sindirola yetu ndi zimenezo zina zimene zakhala zikuchitika mnyumba mwa Masters FC koma we hope kuti sizipanga extend on the field of play mina zikhala kusewera ndi timu ya Sivo and this game ili pa Nankaka yeah game so yovuta kwambiri yeah ukanena zakhalidwe mu mpira timanena kuti discipline is very paramount yeah chifukwa zimene apanga Khuda sana pange khalidwe labwino as a player you can't be above the coach you can't be above zonena kuti adziwatulutsa ngati pena atulutsira game ya Masters ndi Wanderers ku Blantyre timu ikupita ku half time kwenda kuwaza kuti asimubweranso ground sakufa aya ndi zibwana upanga zibwana mukalola aya zibwana inu mukalola coach ali ndi mphamvu lotakha kuti ndiwe player wabwino chotani coach ali ndi mphamvu chifukwa sungati ndine dolo ngati ground msukuchita bwino asakutulutse olota khala dolo koma nthawi zina kumakhala kuti tsumena sunadzuke bwino ngati sunadzuke bwino pa 45 minutes kandi pa 35 minutes anatulusa just because kambiri nyana mutengetsa kwambiri sana mpase mpata ndipo mafuna kuti azingopitirizabe nde I think zimene zachitika ku Masters I think discipline ndiofunika you can't be above the coach you can't be above the mwini tisunga khali mwini team iye uja wakhala nthawi yatali osamenya yeah akanangopanga appreciate kuti Masters inamuitana kuti agwire nawo ntchito bwino mopira chizimachitika ngati zimenezo game so yovuta imeneyo Sivo ndi Masters kwa Sivo ifuna kuti ichite bwino yeah muzapita why not nesati makumana why not zapita ndi timu yathu tizapita kutifikitsa kumtsiriziro kwa program ya Game Plan pano pa Zodiac Television nkhani yaikulu ndiyo mweija kuti timu ya mpira wa miyendo yasungwana ya dziko lino the Scorchers for the first time at that one goal yafika ndime ya quarter final mu mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations WAFCON umene ikusewera koyamba mdziko la Morocco timu imeneyi yakhala number 1 mu gulu C mene munali matimu a Nigeria Zambia komanso Egypt ndipo masewero ake otsatira ndamene ndithu isewere ndi Ghana kapena Mali masiku awiri atatu akudzawa pa 29 August ndiye tsiku la ndime yotsiriza mu chikho cha Airtel Top 8 matimu ake Mighty Wanderers ndi Ekaya FC bungwe la famu bwalo lake atiziwitse posachedwa apa pamenenso taonanso ndithu masewero a ligi ya FDH Bank Premiership kumathero sabatayi pamene masewero ena opatsa chikoka na amene Craig Sporting Club isewere ndi Silver Strikers pa Sivo komanso Chitipa United yapita ku Blantyre kukasewera ndi FCB Nyasa Big Bullets Mighty Wanderers yapita ku Mzuzu kukakumana ndi timu ya Moyale Barracks komanso ndithu timu ya Masters FC after in-house bickering between Khuda Muyawa and their head coach Peter Mponda ikubwerera pa business pamene ikakhala ikumana ndi timu ya Civil Service United imodzi mwa matimu amene ali relegation threatened. Mtokoze kwambiri analyst Wile Chambwinja kamba kukhala nafe program. Yeah, ndakunyadira panopo tili ku Rabat, tili ku Morocco. Alright. Yeah, panopo tipange concentrate kumeneko. Tinaona atsikana athu netball. Yeah, although anthu tikunena kuti netball yachita bwino ndikuona ngati atsikana athu tisapope kwenikweni makwezi netball chifukwa tikuonetsetse asuntatu pa ranking from position 9 to position number 7 koma tiye tione matimu amene amatimenya osatimenya tikanakhala panga improve ndekuti matimu amene ngati South Africa ija mwina kuchitako ka England kuchitako kanthu koma matimu amene amatimenya osatimenya komanso ku Commonwealth tabwerako upanda even medal tipo palibe chimene tapangako palibe timu ya ku Malawi anzathu aku Kenya Ethiopia South Africa yapeza mamedo 28 Nigeria 24 Kenya 12 Uganda
ndi maiko ena china Namibia apeza ku 4-4. Yeah, the only Malawi ndi medwa ndi mozi omwe ndeti zinena kuti Kongola satsekana tingone kuti apanga improve from number 9 to number 7 kwa matimu onse amene amatimenya kwa matimu amikeso atsikana athuwa kuti mascoachers apita kukapanga compete not to participate chimene chasitisangalatsa ndithu. Amene anakonza programu iyi ndi Tuimepok Mangani ndipo yemwe amati Jambulani Herbert Katanda pamene pamakina panali Fatsani Menyane. Dzina langa ndi Sam Banda kufikira tsiku lina zikomo kwambiri.